Cov kwv tij na, tam sim Suav teb muaj ib kab mob mas txaus ntshai tshaj plaws na, mej pab saib saib os. Tua cua npua mas lawv faus yam faus qos na, ntshai kawg. Ho cov kiv loj es mus lwm qhov mas lawv kaus thaiv tag mus tsis tau na. Cov tib neeg no mas lawv faus cua faus qos txaus ntshai tshaj plaws, tsis pom qab hais li cas na. Thiab tam sim no kab mob no mas tsis paub yog nws mob xyov mob tus dab tsi nyob rau Suav teb tam sim no na. 2020 no mas tsis paub tus kab mob no yog mob vim li cas thiab cas yuav mus tuag ceev tuab neeg ceev tag npaum u, thiab mob no mas mob txaus ntshai tshaj plaws na. Nyob tam sim rau lub nroog Suav teb ntawm no muaj ib txhia nroog mas lawv yeej tsis kheev tsheb loj mus dhau txhais ub txhais no thiab. Txhua tus yeej muaj tias qhov kev tias txaus ntshai tshaj plaws na. Yog mej nrog peb saib no puas txaus ntshai thiab? Yog nej txhua leej txhua tus tsis txaus ntshai no mej tsuas saib saum fuab saum cua yeej muaj ntau ntau tam sim no nyob rau Suav teb na. Yog mob li no mas yeej txaus ntshai tiag tiag na. Cov kwv tij Hmoob sawv daws na, peb yog Hmoob thiab, tiam sis yog nyob Suav teb os, mas yog li no mas yeej ntshai tiag tiag na. Tsis paub xyov nws mob tus dab tsi thiab nws kis tau lub ntuj twg tuaj los puas yog tam sim no es Yawm Saub huab tais ntuj lawv tso kab mob mus kom cov tib neeg kws no rov tseg rov qab es rov tsim dua noob neeg los yeej tsis tau paub na. Thiab yog twb xim li no xwb mas yeej txaus ntshai tshaj plaws os. Mej sawv daws npaj saib, yog qhov muaj tseeb no los peb thiaj yuav, tsis muaj tseeb no los yeej tsis ua cas. Tiam sis raws li kuv saib mas yog li no xwb yeej txaus ntshai kawg li na. Tus tib neeg tseem muaj muaj sia os, tiam sis mas ib pliag ntshis xwb nej tseem tuag xws li tuag npua, ua tsaug ntau na.